Le feu de bois. Par un jour d'hiver, Petit Lapin s'en va couper du bois pour faire du feu. Mais couper du bois est un bien gros travail pour un petit lapin. À ce moment-là, Monsieur Ours arrive, le nez bleu de froid. Petit Lapin, lui demande-t-il, peux-tu me prêter ta hache pour que je coupe du bois? Petit Lapin ne veut pas prêter sa hache, mais le pauvre Monsieur Ours tremble si fort que Petit Lapin a pitié de lui. Tiens, dit-il, prends-la. Et pam, pam. Les énormes bras de Monsieur Ours coupent le bois. Bientôt, il forme un gros tas et rapporte la hache à Petit Lapin. « Tu es rapide, » lui dit le petit animal. « Moi, il me faut beaucoup plus de temps. » 2 minutes plus tard, Petit Lapin se chauffe lui aussi devant un bon feu. « Qu'il est gentil, Monsieur Ours !» murmure Petit Lapin, tout content. شكرا على المشاهدة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك واللايك لدعمنا على نشر المزيد. دمتم في رعاية الله وحفظه.